golot goille 10 zonor uore zagói, en hoóde yá Ruáingar bútore social mediar bazar ziyán asé, social media university college or mazé ziín fanná goródde hériya Ruáinga koume. Toi Bangladec hoófan ekzone kore nosto sobe dukko fán hoóde. Toi yá ziín manúic zon mater, ubáye óit fare ARSAr hélaf hotá hoilde, boyan dile hén óile óit fare. ARSAr hélaf hoile hoile ekkán hoiyé de óit fare. Yá ziíne ARSAr fokke buli hoiyaré, mani zetará hoódde híin bot akhlakir ekkán fitorot asé de yíanolla hoódde hakikot. Ekkán insánor kodor, ekkán duniyait de ahérator hakikot nozane de yían. Uggúa hár kiyóttu ekkán moutor fiyala fiya foribó de yían. Híinoré ekin no táki ar hoódde mogora. Toi yá maincé ki hoódde, hoódde ARSA, ARSA en hoiyaré, ARSAr mazé hoódde mole asé de híin eilla de niki en hoór mogor. Mole ne, nizine, kine ki hoiyé no fare. Zargín te no sine mogor kiyór, lahawa honot mare, hoódde ARSAr mazé asé de manúic eilla ne en hoór. Allahu Akbar, Allahu Akbar. ARSAr na uittor sine, na doin sine, na ARSAr aga sine, na gujja sine, yá ARSAr zuron hondilla, yá híin sine, yá ARSAr mehénnot hondilla híin sine, toi no sine baade, nosib hondilla sone yá. Fakka yare ítarar bot akhlaki dahár, baade uitará hoódde hoódde ARSAr mazé endilla asé de ere hoódde yá. Kiyólla? Ó war goijjé de honnanolla, híbaye jihador hélaf hoódde, jihador hélaf hoiyé hoódde, jihad foroz no en hoiyé hoódde, híyan loi aró híyan baza diyé de, híyan baza diyé de hoódolla yá, laha íba honnot foror gái, hoódde ARSA goré de mole endilla de niki en hoór. ARSAr mazé mole endilla táibo niki social mediar mazé? Social mediar mazé uggúa Kuranor ayat no buzé de endilla hodún maincé fotowa der. Hí Ruáinga hísafe baade honó boitta soli zagói forer, social mediar mazé ful luwa forer, social mediar mazé like luwa forer, baade becorom, behaiya asé de híin forisoi diya forer. Toi híin social mediar mamela na. Toi yá fakka yare hoór hoór de ARSAr mazé mole asé de híin eilla niki en hoór. Ó Allah, keén óibo de mamela. Age zaré te no sine en hoódde óile kúb afsusor hotá. Uggúa murdalla dua gorér en hoódde óile, híyanor mazé molla hoddúr faida óibo de, murdalla hoddúr lussan, faida óibo de. Boddua gorér en hoódde óile, gibot gorér en hoódde óile molla hoddúr lussan óibo. Hé, murdalla hoddúr lussan óibo de híin forok gorí no fare de, héndilla manúic zodi social mediar mazé baade moloi kuwalai, bála manúic kuwalai, buzurgó kuwalai, hók kuwalai mater en hoódde óile afsus, afsus, bicí afsus gorá foré de hotá. Bicí afsus gorá foré de hotá, wallah. Iín óilde kula hale zagir góror, ziín anda telot di bát tat dila uitarottún, ebbe híyan uddú borbad giyé de híyan forisoi der diya. Ar zodi zagir gór no óileyo, maa bafe ziyán ekkán mehénnot gorí ariyé, al sóa no diyaré baade murar mazé dargó háitta no di façaiyaré ziyán ekkán moloi ók en hoiyaré ziín diyé yá, ebbe híyano borbad der diya. Afsus, afsus. Bafe de hoto, yalla. Zaré te sino, zaré te sino mora foribó hámaha. Mora foribó zibá manúic ere dekí diriya, zibá manúic entehal óiye, híbar bicí bicí dini tokorir ókkol asé, koumoré héndilla bála rasta dahái de héndilla bicí hádis ókkol boyan goijjé de asé, bicí Allaye hoiyé de híin, Allaye goittó hoiyé de híin dahái diyé de asé. Hér bútore híbar mehénnot yían zodi Allaye kobul goijjé hoódde óile, toi social mediar mazé gibot goré de híinottú aró házaro guna bála no ni? Manúic híbaye zodi Allaye hoiyé de, Allar Kuranor mazé leikké de híin duniyair mazé Ruáingga koumolla, insanolla zodi híin pec goijjé de en hoódde óile, maincóre buzái dibolla, buzáibolla dawot diyé en hoódde óile, toi házaro guna, lakó guna behétor no ni? Social mediar mazé maincór gibot goródde moloi nam diyaré híinottú aró házaro guna behétor no ni? Ó Allah, keén óibo diya? Hoóidde re. Ruáingga koumor mazé moloi nam di fáñci ki zodi, giya ki hoóde fotowa de fan gorór en hoódde óile, fotowa dibar hók hattí asé de híyan óile sina foribó. Fotowa dibar hók hattí asé de híyan sina foré. Afsus, afsus, añára ettór mazé Aññí hók en hoiyaré hók maile, murdar gibot goródde óile, murdolla inna lillah fora dua gorá aib buzódde óile, hé ottór mazé zodi hók faire goródde óile hók ín horé eriyum de. Hók ín dhulai eriyum de, thaki eriyum de, lotkai eriyum de, basai eriyum de, zere zikká gorí eribó, ere goi inte tholor gorí fori aró zori zaiboi. Báñgi zaiboi to hók ín. Zin solibálla kucíc goré, zinottú maa bafor torbiyot asé, zinottú ustador ekkeda mehénnotor iyat asé, zin bála ekkeda geza loiyaré zormo diyé de héndilla, hodún insanottú gom no lage de héndilla. Héndilla zodi hotábattára hoór en hoódde óile kúb afsús gorá foré de hotá. Zibáre duniyaittú loigiyé goi, híbare loigiyé goi de Allah Rahmane Rohim íbaye. Duniya yiánor mazé tákite ze honó dhílla hotábattára hoór en hoódde óile juab doiya accíl. Híbaye zibá duniyaittú wafat giyé goi, híba duniyar mazé zinda táite híbattú ekkán juab dibálla mojal accíl. Dok bá yá no dok. Ehón duniyaittú giyé goi, híba Allar darbaror mazé, híballa honó ekkán zodi burai hók, ya híbar zodi gibot gorók en hoódde óile, hín Allaye dekér, Allaye fúner, Allaye hínor hísab no loibó né, hámaha loibó to. Ze hañdot duwá fírista asé de, ítara no lekíbo né, híyanor ekkán ekin nái né. Ar manúic zibáre añáttu gom no laiyaré, híba duniyaittú zaigói baade yó híbar gibot gorér. Toi híbaye touwá hoóde híba fura duniyair mazé átot tali baijjá baijjá aré touwá goittó hoiyé né ki Allaye? Touwá hoóde híba Allar loiyaré, Allar hañsé selendar óito hoiyé de, Allar hañsé fana saito hoiyé de, híyan Allar loiyaré, híyan rait nicit, Allah hát asmanotte akiri asmanor mazé aiyé de héndilla abostát mazé. Ó bonda, mottú ki soódde, soó tuáñra héng hoóde abostát mazé zodi touwá gorór héng hoódde óile rait nicit mazé. Toi híyan de touwá héçe hottú social media mazé dhul mari mari aró touwá goittó hoiyé né ki? Asóle ziín social media mazé ziíne fitna gorér moloir namor mazé, hítara duwá Kuranor ayator uggúa húrufor maáni fakka gorí hoói faribó de héndilla noó. Fótoba hoóde híyan dibolla kabel héng hoiyé de, layek héng hoiyé de mufti. Fótobar thaitel dibolla laisens asé de híba, fótoba dibolla laisens asé de híba hoiyé de mufti. Mufti hoóde híbattún Kuran Córifor maalumat ó asé, duniyar kanunor maalumat ó asé, insánor ekkán solafira zindigi goré de yiánor maalumat ó asé de héndilla uggúa hástiye, zibáye bálare bála siní fare, burare bura buzí fare, hé, héndilla duniyar uggúa insánor solibár uggúa héndilla hál halotoré, duniyar hál halotoré buzí fare. Yá Kuranor mazé Allaye duniya yiánolla, akérotolla Allaye hoóiyaré di feçáiye de iínoré buzí fare, híbare mufti, híbattú thaitel asé de. Social mediar mazé gibot goródde manúic, fitna goródde manúic, toi hítara zodi muftir thaitel sára, laisens sára, uggúa Kuranor ayator maáni no zanibó de héndilla hodún maincé fótoba der héng hoóde, hín fótoba no ma fitna ari. Híinoré hoóde fótoba no ma de fitna. Hé noni? Toótolla insánoré duniyar mazé foriso dite uggúa insáne social media ibá hoóde bebáre boncór foriso héng hoóde héndilla uggúa hotá naiya. Toi social mediar mazé uggúa murudar babote zodi fitna gorér héng hoódde óile, manúic zibáye fitna gorér híbar boncór foriso de de héndilla mikká óibo. Híba zodi moloiyór héng hoódde óile hon ustadot, hon madrasar mazé ibáye fanna foijjé, ibáye fanna foijjé de naki ki goijjé de héndilla siní fare de. Yá ibá zagir górot accíl de héng hoódde óile zagir góror ekkán ziín niyamot geza háiye, híin odde tobá goijjé héndilla. Yá ustate mehénnot goijjé de, híyan odde tobá gorí felailé de héndilla. Yá maa baf ekkán azzu gorí aró mehénnot gorí aró baade ekkán thaitel diyé babolla mehénnot goijjé de, azzu raikkíl de, híyan odde tobá híya, bekkún tobá híya. Buijjó né? Uggúa manúic duniyaittú giyé goi héng hoódde óile, íballa Allaye bálai, íbar zeddúr bálai, héddur. Yá kessú na kessú uggúa maáni duniyar mazé, fitna zomanar mazé, cóitanor dúkar mazé, híbaye kessú na kessú golot goijjé de héen hoódde óile, híinoré odde Allaye zeddúr maf gorí diya foré, héddur maf gorí diya Allar bonda. Allaye hámaha jonnotot dito saibó, héndilla hoóde fúinni. Toi yá keén jonnotor sabi átot loi fán gorí aré, itaré munafikor thaitel, itaré uinor thaitel, itaré uinor thaitel, goittí zinda maincóre goittí goittí murudar uddá zodi gorér héng hoódde óile, e koumolla hók asé né, hókoré rakíbo de, hók añzai no felaiba né? Hé? Uggúa zodi murudar lá bála hotá hoói no faror en hoódde óile, social mediar mazé bála manúicor foriso diyaré zodi uggúa Kuranor ayator maáni no zaniba de manúic, uggúa murudallá ki hoó foré de, uggúa muruda hoóde híba Allaré héri giyé goi, híbaré honikka zaiyaré, ehón derát mikká gólai zede híyanor mazé híbattú hon hálot solibó de, hon hálotot asé de, honikka hoói no faribó. Házaro híbaré, híbar gibot goillé, híbaré gail dilé, híbaye wafes ekkán moré gail kela dor héen hoói no faribó. Héndilla uggúa zodi abostár mazé mani gibot gorér en hoódde óile, toi duniyair mazé foriso diyé fannó niya. Fácike foriso diyé fannó niya. Asóle fácek hoóde hínottún imanor komzur táke bóle. Fácek hoóde híba córom háiya no táile fácekor héen hoódde óile híbattú imanor komzur. Imanor komzuror héen hoódde óile biyakkún hoói fare, bout kessú no, biyakkún hoói fare. Héndilla mikká. Mui zodi ekkán cúñço mikká báfa ariya, mui zodi uggúa duniyaittú giyé goi, híba ekkán duniyair mazé behétor ekkán ham goríye, goijjé, héen hoódde óile ya híyan duniyaiye deikké, híyanor Allaye kobul goijjé né no goré, híyan Allah Rahmanur Rahim híbaye hoi faribó. Híyanor aijor hoddúr faibo de, híyan Allarottú dibo de hín. Hín Allarottú dibo de. Mui zodi entún híballa gibot goríyaré, bodduwa diyaré, inna lillah no foriyaré, ki faida foóñsai farim híballa? Yá mui híbaré, híbar gibot gorí ki lussán ó gorí farim. Mogor híyan to boñl dhebalor maijjé wafes no aibó né, híyan dhebalor maijjé boñl maijjé fon wafes aibó. Wafes aibó de híballa uggúa musolman hásiyote híbaye dinot accíl de hísafe, din yián loiyaré, dinor hédmot goijjé de hísafe, híbar ekkán goloti dekíle maincé házaro balai dinor dawotot mazé accíl. Héen hoódde óile honnán bári óibo, honnán fatol óibo, hín Allar dorbaror mazé Allaye hoói fare. Héen no ni? Héndilla uggúa hástilla zodi uggúa duniyaittú giyé goi de híballa zodi ekkán bála hotá hoói no farer en hoódde óile, ekkán bála dua gorí no farer, inna lillah to fori no farer en hoódde óile, manúic híbar hínor ekkán homi hoddúr asé de.